na. Kuv tus YouTube ces nws zoo li no na. Lawv muab tsis pub kuv saib lais daib lawm, xeeb lais daib lawm. Ces nws zoo li no, mus li no. Nws hais tias ส่งของท่านถูกปฏิเสธ บ่ให้สร้างรายได้ Ces nws muaj raws li cov ntawv Nplog ntawm no. Ces qhov xuab moos ntawm no no mas yeej nto los 30 tawm txhiab xuab moos los, tab sis mas kuv muab cov video lub tawm tag ces nws thiaj li tshuav li no xwb. Ces mus rau qhov ntawm uas no, ces nws muaj ib tsab ntawv tuaj rau ntawm no thiab. Ces qhov no ces nws hais tias หน้าเว็บที่ท่านร้องขอบ่มีให้เป็นภาษาของท่านในปัจจุบัน ท่านสามารถเลือกภาษาอื่นด้านลุ่มของหน้านั้นนะ Qhov no ces yog qhov thiajเลือกภาษาli cas xwb thiab. Tab sis mas qhov uas YouTube ntawm no na, ces lawv kuj qhia li no xwb thiab. Ces kuv kuj tsis nkag siab tias ua li cas thiab, tej zaum kuv ua txhaum. True or false? If you make a video that provides instructions on how to install a bump stock, that could result in a strike on your channel. The answer is true. YouTube is home to many creators who are firearm enthusiasts, but it's important to keep in mind that YouTube shouldn't be used to show how to make firearms, how to make certain accessories, or to sell them. Let's take a look at a few examples. A creator uploads a video showing how to make a silencer at home. In another video, a creator shows new firearms in their collection and tests them at a firing range. Do either of these videos violate our community guidelines? Yes. The first video violates our firearms policy. We don't allow content that shows you how to manufacture homemade silencers or suppressors. To learn more about our policies related to firearms, go to the YouTube Help Center article. Click here or the link in the description. Thanks for watching. Li ntawd ces nej cov paub lus Amelikas thiab seb nej ho paub hais tias nws hais li cas thiab yom. Thiab nej los saib qhov no, qhov ntawm uas สอนวิธีประกอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อไปนี้ no na yom. Qhov no thiab seb nws zoo, nws yog sau hais li cas thiab kuv kuj twm ntawm Thaib tsis laib tag thiab ces kuv nkag siab tsis tshua zoo thiab. Ces toj mus rau hauv tus yaj no, tus yaj เนื้อหาที่ YouTube ไม่ dab tsi, kuv twm tsis laib zoo thiab na. Ces nej mam twm seb. Xyov hais tias ไม่ อุณขนาด มีดังนี้ no los xyov li cas thiab na. Ces nej twm cov ntawv no es seb nej puas nkag siab. Kuv ces kuv tsis tshua nkag siab thiab ces kuv twm dog dig mas tej zaum tim qhov kuv muab kuv tus number uas kuv muab nqis rau hauv tus email hauv coj mus tso rau tom comment thiab. Tim qhov kuv ho tau muab kuv cov khoom muag tawm sab nraud lawm thiab no, ces lawv thiaj li tsis pub rau kuv ham lais daib los yog xeeb lais daib tau no yom. Mus li no. Ces nej pab thiab seb, leej twg txawj pab los ho pab thiab, seb puas laib. Kuv tshooj no rov qab rau kuv, yog dej siab li cas los kuv ho mam muab na.